Niklausowo kuchnię presents Niklaus Gapa Zitz. Roztojmili taką sytuację. Chce wam się żyć, nie chce wam się robić. Słuchajcie, kupujemy się jakieś najtańsze takie kotlety do hamburgera. Znaczy najtańsze. No się akurat kupił takie firmy Jano. Nie wiem w sumie co to za firma. Nie robię do niej żadnego product placementa. Kejza. Zielone. Zielone. Keput z tomatów. A widział ktoś kiedyś ketchup nie z tomatów? Radiski. Nie no, żartuję. Rzymły. Teroski tak. Zbratruły. Wydupcamy wszystko. Nie wiem, można ino oczymia patelki w bratrule. Płyta już na płyta będziemy dować. Zawieramy. Nasztalowuję góra dół. Nasztalowujemy 200 stopniów. To ty Gapa myśli, że tym dobre to będzie? Chyba nie. Patelka towomy na gaz. Bierzemy się jakiś fed, jo jest ekologiczny, to będę smażył na maśle. Rozwieramy te mięso. Bierzemy się o takie łone. Łospolamy fajercokiem, bo mam zdupcony ten knefel. Teraz tak, bierzemy trochę tego masła, tak nie za fest. Końcek dawamy na patelka. Ja fajnie to tak łostorbimy po tej patelce. Anna. Pamiętajcie, papierowe hantuchy muszą być, bo to nie wiadomo. Jo, cię zawizu dostana. Teraz tak, patrzcie, już to się takie bulko. To się zmniejszomy się gaz, bo nam się to zarohajcnie. O, byś wlazła i pod stół. Bierzemy się te placki, znaczy placki to jest mięso, placki z mięsa. Jo, cię hyca zawizu. Wdupcamy to na patelka. Teraz muszę porachować wiele Rzymów. Raz, dwa, trzy. Ogień troszkę większy, no ale nie za fest. W tym czas bratruła nam się fajnie hajcuje. Nie wrażajcie tam głowy, ani nic, najlepiej. Teoski, słuchajcie. To się domy sam, to się wydupcymy. Na razie stąd kepucz. Raus. Bierzemy Rzymły. Tak nie wiem, do takiego jo jest mały synek, to do mnie to tak 3 Rzymły to styknie. Możecie się kupić więcej, możecie się kupić mniej. Słuchajcie. Łoskrawamy. Fajne jeszcze są miętkie. Pyk. Myk. Tada! Teroski zielone. Już się ta sałata zawczasu już umął, bo to nie wiadomo. Nikej nie wie, co za pieroństwa tam na tym są. Jakieś ołowie albo insze marasy. Teroski na te Rzymły dowomy się szlagzana. Jojno żartował. Kurwa, szlagzana do burgerów. Ja by chyba musiał ipi mieć. Jeszcze bardziej jak mam. Ale tomata Gapa obejrzy jako tomata, jo to dupca. Dupcysto. Nie. Sam się coś dzieje, roztojmili. Teroski kuwa jedną ręką i do tego jeszcze lewą. Zaro, dzwońcie po fajerwera. Fajermany niech już jadą lepiej na oj sygnale, bo już sam zaro zrobię. Kurde, umfal pierwszego sorta. A nowydnie. Nawet ich się nie spolą ani nic. Dobre. I one tak ino, niech się tak z jednej strony już są, troszkę z drugiej strony, albo jak to się godo tak barzy po niemiecku, że drugi zajty, ja. Sam się jeszcze blinduje, to jeszcze czekamy. Oj, jako jo jest niewyspano, oje! Prawdziwe Ślązoki żereją ino richtig śląski zymft. Poni tak to w sumie wdupcymy do bratruły, to możemy już się wziąć ten syr, albo ta kejza. Ino nie house kejza. Raz, dwa, trzy. Pamiętam w to jest to była house kejza. Jak normalnie, jak mój opa house kejza kupił, to ja się raz obudził jednego ranka i godą, co tak dupi? Ale normalnie dupiło, tak dupiło, choby fuzekle normalnie w
ktoś nie prął, nie wiem, miesiąc letko, po letku miesiąc normalnie. I ogodum, co się dzieje? Co się dzieje? Się zaraz zdupia z betów na zol, już nie wstana. Wparzą do kuchni, opa siedzi, śniadanie robisz, nica się szmaruje tym pierostwem, godum, opa, co wyście kupili? Opa, godum, co hauskejza? A go dali tak, dobro hauskejza, prawdziwo, jak się do na blat, to ona się przepali bez ten blat i śleci na zol. Teraz się obejrzymy jednego i ja, to już będzie fajne. To teraz się to wyłączymy. To niech się sam leży dalej na tej patelce. Ja muszę być piękny. Gibej się, bo ja jest godny. Jak to God of Tempero, kurwa, jakie to będzie dobre. Aż będą puloki ślatywały z nieba, pra? Kurde Gapa, ty coś chyba we mnie nie wierzysz, ci godom. Dobra, raz to Emili, bo miało z dupy, ja już nie czekam, teraz ino uważajcie, nie róbcie tego tak doma, bo jo jest zawodowcem. Ja, jeden, ja, drugi, ja i trzeci. Dobre. Teraz dawamy kepucz, dzistnymy, bo to taki dźwięk robi, aby dzistać. Tak, pyk, pyk, dzist. Dobre, zawieramy. Raz, dwa, trzy. Tada! Jo jest Diobą Charley. Przyszł, że wdupić ci twoje hamburgery, a najprzód zabierą ci kepucz. Najprzód, żech ci zebrał kepucz, a teroski zadupca ci hamburgery, a potem ci zjem psa. Rosto Emili, niby nie zgasnęło, no ale ja już nie mogę czekać, Uje, ogórko, bo mnie łos dupi do pieca. Raz, łożdżistą się. Dwa, trzy, zawieramy i co? Będzie? Ja. Rosto Emili, wyciągamy. Jakie one gryfne wyszły i da wdupiać. Byda testowo. O, jakie gorkie one są. To są richtig śląskie hamburgery. To co, ja wam dziękuję. Idę wdupiać dalej. Patrzcie tam jako.